El viento de la Rambla me azotó el rostro como una bofetada de realidad, y en ese instante, vi a Blanca besando a otra mujer bajo la luz mortecina de un farol. Mi corazón se detuvo no por el beso en sí, sino por la mentira que acababa de desmoronarse en 1000 pedazos a mis pies. ¿Por qué no me lo dijiste?, grité en mi mente, pero las palabras se atascaron en mi garganta como espinas de olivo seco. Me llamo Paula, y Barcelona siempre ha sido mi refugio y mi cárcel. Nací en las calles empedradas del barrio gótico, donde las sombras de las catedrales susurran secretos que nadie quiere oír. A los 32 años, soy una periodista freelance que sobrevive a base de cafés solos en la Plaza del Rey y artículos sobre la efervescencia cultural de esta ciudad que late como un corazón herido. Pero nada me preparó para Blanca, esa mujer que irrumpió en mi vida como una tormenta de verano en la Costa Brava, dejando todo empapado y revuelto. Todo empezó hace 6 meses, en una de esas noches en que el calor de julio hace que el aire sea espeso como el gazpacho frío. Estaba en un evento en el MACBA, el Museo de Arte Contemporáneo, cubriendo una exposición sobre identidades queer en la España postfranquista. El salón bullía de artistas con piercings en las cejas, activistas con camisetas que proclamaban «no pasarán» en colores arcoíris, y el eco distante de una guitarra flamenca que alguien había traído para romper el hielo. Yo, con mi cuaderno en mano y una copa de cava que apenas había tocado, me sentía como una intrusa en mi propia piel. La terapeuta me había dicho esa misma mañana: «Paula, necesitas amar a alguien emocionalmente disponible. Alguien que no te haga perseguir sombras». Sus palabras resonaban como un mantra fallido porque en el fondo, yo sabía que mi corazón era un mapa de cicatrices, dibujado por amores que se evaporaban como la niebla del Mediterráneo al amanecer. Entonces la vi. Blanca. Estaba de pie junto a una instalación de luces LED que parpadeaban como latidos erráticos, con un vestido negro que se ceñía a su figura como las olas al rompeolas de la Barceloneta. Tenía el cabello corto, negro como la medianoche en Montserrat, y unos ojos que parecían guardar los misterios de la Alhambra. Hablaba con una curadora, su risa un torrente que cortaba el ruido ambiente. Me acerqué fingiendo interés en la obra, y cuando nuestras miradas se cruzaron, sentí un chispazo, como si el mismísimo Gaudí hubiera diseñado ese momento con sus curvas imposibles. «Hola, soy Paula», dije extendiendo la mano con una torpeza que no me caracterizaba. Ella la tomó y su piel era cálida, como el sol de la Sierra Nevada en invierno. «Blanca. ¿Vienes a cazar historias o a perderte en ellas?», respondió con una sonrisa que iluminaba más que las luces del museo. Hablamos toda la noche. De la dualidad catalana, de cómo Franco había intentado ahogar nuestra lengua pero el catalán resurgía como el Llobregat después de una tormenta. De nuestras infancias, la mía en un piso diminuto en el Raval, con mi madre cosiendo vestidos para turistas mientras mi padre desaparecía en las tabernas, la suya, un velo de misterio que solo dejó caer pistas vagas sobre una familia complicada en Sevilla. Bebimos cava hasta que el mundo se volvió borroso, y cuando salimos al amanecer, caminando por las Ramblas vacías, su mano rozó la mía. No fue intencional, o eso creí. Pero en ese roce, algo se encendió. Los días siguientes fueron un torbellino. Mensajes a medianoche sobre libros de Almudena Grandes, paseos por el Park Güell donde nos besamos por primera vez bajo los mosaicos que parecían ojos curiosos. Blanca era editora en una pequeña casa de publicaciones independientes en el Born, especializada en voces marginadas, lesbianas andaluzas, transvascas, inmigrantes que escribían sobre el exilio en verso. Me fascinaba su pasión, la forma en que defendía cada manuscrito como si fuera una bandera en la diada. Pero había sombras, llamadas que contestaba en susurros, ausencias repentinas que justificaba con reuniones familiares. Yo, tonta, lo atribuía al estrés de su trabajo, al peso de ser una mujer queer en una sociedad que aún susurraba marimacho en los bares de mala muerte. Una semana después de conocernos, me invitó a su apartamento en el Eixample. Era un ático modesto con vistas a la Casa Batlló, lleno de libros apilados como torres de Gaudí y plantas que trepaban por las paredes como enredaderas rebeldes. Cenamos paella casera que ella preparó con un arroz que olía a mar y azafrán, y mientras comíamos en el balcón, con el bullicio de la ciudad abajo, me confesó: «Paula, no busco complicaciones. Mi vida es un caos controlado». Sus palabras eran una advertencia, pero mi corazón, ese traidor, las ignoró. Esa noche nos amamos por primera vez. No con la urgencia de los cuerpos desesperados, sino con la ternura de dos almas que se reconocen en la oscuridad.
Sus manos en mi espalda eran mapas que exploraban ruinas antiguas, y sus labios, un bálsamo para las grietas de mi alma. Al amanecer, acurrucadas bajo sábanas que olían a jazmín, le susurré, «Quédate conmigo». Ella sonrió, pero sus ojos se nublaron, como el cielo antes de una gota fría. La terapeuta, en nuestra sesión semanal en una clínica discreta cerca de la Sagrada Familia, me interrogaba sobre Blanca. «Parece intensa, Paula. ¿Está disponible emocionalmente?» Yo mentía, o al menos lo intentaba. «Sí, lo está. Es solo que tiene su pasado». Pero el pasado de Blanca era un fantasma que se materializaba en detalles, una foto borrosa en su mesita de noche de una mujer sonriente con un niño pequeño, un anillo que nunca llevaba pero que vi una vez en su joyero. «¿Quién es ella?», pregunté una vez, pero Blanca cambió de tema con una gracia felina, hablando de la feria del libro en San Jordi. Los meses pasaron en una danza de euforia y duda. Viajamos a Cadaqués, donde Dalí pintó sus sueños surrealistas, y nos bañamos desnudas en el mar bajo la luna, riendo como niñas. Pero las grietas se ensanchaban. Una noche, después de una discusión tonta sobre si ver Todo sobre mi madre o Carne trémula en el cine Verdi, ella se marchó furiosa, diciendo, «No entiendes, Paula. Hay cosas que no puedo cambiar». Regresó al día siguiente con rosas rojas y una disculpa que sabía a lágrimas contenidas. Mi amiga Marta, una drag queen que actuaba en el Carmen de les Mascares, me advirtió, «Cariño, esa mujer es un enigma envuelto en flamenco. Ten cuidado». Marta conocía Barcelona como la palma de su mano maquillada, y sus consejos eran oro puro. Pero el amor, ese ciego torero, me hacía ignorar las banderillas. Entonces llegó el día que lo cambió todo. Era finales de octubre, el aire cargado del olor a castañas asadas en las calles. Había quedado con Blanca en la Fuente de la Samaritana, en el Gótico, para un picnic improvisado. Llegué temprano con una botella de sidra asturiana y queso de cabra fresco. Esperé y esperé. Una hora después el pánico se instaló. Llamé, no contestó. Caminé sin rumbo hasta que el instinto me llevó a la Rambla. Y allí estaba. Bajo el farol, besando a esa mujer. No era un beso apasionado, sino uno cargado de historia, de promesas rotas. Mi mundo se derrumbó. Corrí, las lágrimas quemando mis mejillas como el sol de agosto. ¿Quién era esa mujer? ¿Por qué Blanca me había mentido? El taxi me llevó de vuelta a mi piso en Gracia, donde me acurruqué en el sofá, rodeada de notas de artículos inconclusos. La terapeuta tenía razón, necesitaba a alguien disponible. Pero mi corazón gritaba su nombre. Esa noche no dormí. Barcelona, con su rumor eterno de tranvías y risas lejanas, se convirtió en un coro de acusaciones. ¿Cómo había sido tan ciega? Blanca, con su risa que era como el tañido de campanas en la SEO, me había envuelto en una ilusión catalana. Pero las ilusiones, como las procesiones de Semana Santa, siempre revelan su cruz. Al día siguiente recibí un mensaje, «Necesito verte. Por favor». Mi pulgar tembló sobre la pantalla. ¿Iba a ser la tonta que perdona, o la valiente que cierra la puerta? El viento de tramuntana aullaba fuera, recordándome que en esta tierra de pasiones, el amor es un toro que no se doma fácilmente. Acepté. No por debilidad, sino por esa curiosidad masoquista que nos define como catalanas, desentrañar el nudo gordiano con uñas pintadas de rojo. Quedamos en la azotea de su edificio, ese rincón que Blanca llamaba mi observatorio al caos. El sol se ponía sobre la ciudad, tiñendo la Sagrada Familia de tono sangre y oro, como si Gaudí hubiera previsto este drama en sus torres punzantes. Subí las escaleras con el corazón latiendo como un tambor en las fiestas de Gracia. Ella estaba allí, fumando un cigarrillo con manos temblorosas, el vestido rojo ondeando como una bandera de rendición. «Paula», dijo, y su voz era un hilo de seda rasgada. Me acerqué, pero no la toqué. El aire entre nosotras era espeso, cargado de reproches no dichos. «¿Quién era ella?», pregunté, mi voz un cuchillo envainado. Blanca apagó el cigarrillo contra la barandilla, chispas volando como estrellas fugaces. «Mi hermana. O lo que queda de ella». Sus ojos, esos pozos de medianoche, se llenaron de un dolor que no era fingido. Me contó todo, o al menos eso creí entonces. Hacía 10 años, en Sevilla, donde creció entre patios de azulejos y el aroma a azahar,
Blanca se enamoró de una mujer llamada Carmen. Se casaron en secreto en una ceremonia gitana bajo las estrellas, antes de que la ley lo permitiera. Tuvieron una hija, Lucía, una niña de ojos como el Guadalquivir. Pero Carmen, atormentada por una familia ultracatólica que la desheredó, se hundió en la depresión. Una noche, en un arrebato de desesperación, se quitó la vida, dejando a Blanca con una niña de 5 años y un secreto que pesaba como la losa de una catedral. Mi hermana Isabel. Ella es la única familia que me queda. Vive aquí en Barcelona, y anoche. Necesitaba consuelo. Nada más. Lágrimas rodaron por sus mejillas, dejando surcos en el maquillaje. Yo la abracé oliendo a tabaco y a jazmín marchito. Lo siento, murmuró contra mi hombro. No quería mentirte. Pero Lucía. Ella no sabe nada de mí, de nosotras. La dejé con mis padres en Sevilla porque no podía criarla sola, no después de eso. El mundo se inclinó. Blanca tenía una hija. Una niña de 15 años que ignoraba que su madre era lesbiana, que su vida era un tapiz de mentiras tejidas con hilos de vergüenza andaluza. ¿Por qué no me lo dijiste?, susurré, el perdón ya brotando como vino de una bota rota. Porque te perdería. Porque soy un desastre emocional, Paula. Como dijo tu terapeuta. Sonrió con amargura, y en ese momento, la odié y la amé con la misma ferocidad. Pasamos la noche hablando, desentrañando capas como cebollas en una ensaladilla rusa. Me mostró fotos de Lucía, una adolescente de cabello rizado, con la sonrisa de Carmen y los ojos de Blanca. La veo cada verano en la playa de la Caleta. Le digo que soy su tía, que viajo por trabajo. Su voz se quebró y yo entendí el abismo, el miedo a ser rechazada, el peso de una sociedad que aún juzga a las madres solteras queer como fracasos. Los días siguientes fueron un bálsamo frágil. Volvimos a nuestra rutina, desayunos en la Boqueria, donde Blanca regateaba por tomates maduros como si fueran tesoros, tardes en la Biblioteca de Cataluña, donde leíamos poesía de Gabriela Mistral en voz baja. Pero la semilla de la duda había germinado. En las sesiones con mi terapeuta, una mujer menuda llamada Elena con acento valenciano, confesé, la amo, pero es como amar un rompecabezas con piezas faltantes. Elena, con su eterna taza de horchata, me instó, la disponibilidad emocional no es solo no tener secretos, es compartirlos sin temor. Intenté. Le propuse a Blanca conocer a Lucía, integrar nuestras vidas como las calles del gótico se entretejen. Ella se tensó como un laúd andaluz a punto de romperse. No es tan simple. Mis padres son de otra época. Si supieran, la perdería para siempre. Discutimos, las palabras volando como flechas en una corrida. Eres cobarde, le grité una noche en mi piso, mientras la lluvia azotaba las ventanas como lágrimas de la Mare de Déu. No entiendes el sacrificio, replicó ella, y se fue, dejando el eco de la puerta como un portazo al alma. La reconciliación llegó en Navidad, bajo las luces de la Fira de Santa Llucia. Compré un Belén con figuras de barro de Valencia, y lo colocamos en su ático, riendo mientras discutíamos si el Caganer debía mirar al niño Jesús o no. Esa noche nos amamos de nuevo con una urgencia nacida del miedo a perdernos. Susurró contra mi piel, eres mi salvación, Paula. Mi faro en esta ciudad de llums. Pero los secretos son como el mistral, soplan y revelan lo que se oculta. Una mañana de enero, mientras Blanca estaba en una feria literaria en Madrid, recibí una llamada. Era Lucía. Tía Blanca me dio tu número. Dice que eres su amiga especial. ¿Puedes venir a Sevilla? Hay algo que necesito contarte. El corazón me martilleó como las castañuelas en un tablao. Compré un billete de AVE, el tren bala que cruza España como un suspiro. Sevilla me recibió con su calor pegajoso, incluso en invierno, el Guadalquivir lamiendo los muelles como un amante traicionado. Lucía me esperaba en la estación Santa Justa, una chica de 15 años con coletas desordenadas y una mochila llena de sueños. Gracias por venir, dijo, y su voz era un eco de Blanca. Me llevó a un café en Triana, donde el aroma a churros fritos se mezclaba con el humo de los cigarros. Allí, con manos nerviosas, me mostró un diario. Páginas garabateadas con la letra de Blanca, confesiones de amor por Carmen, lamentos por la pérdida, y al final, una carta nunca enviada. Lucía, mi hija, si lees esto, perdóname.
Tu madre te ama más que a la vida, pero el mundo no siempre permite que las mujeres como nosotras seamos madres sin precio. Lágrimas cayeron sobre las páginas. Lo encontré en las cosas de mamá. Ella no es mi tía, ¿verdad? Es mi madre. Asentí, el secreto rompiéndose como una ola en la playa de los muertos. ¿Y tú? ¿Eres su novia? La pregunta me dejó muda. Lucía, con sabiduría prematura, añadió, no se lo digas. Solo. Hazla feliz. Ella se sacrifica por mí. Regresé a Barcelona con el peso de ese juramento. Blanca llegó esa noche exhausta del viaje y la encontré en la cocina, preparando tortilla de patatas. La besé sin palabras, saboreando el aceite y la sal de su piel. Pero en mi interior, la tormenta crecía. ¿Cuánto tiempo podía durar esta farsa? ¿Era amor o solo una danza de sombras en la penumbra del alcázar? Elena, mi terapeuta, lo vio venir. Estás guardando un secreto por ella, Paula. Eso te hace cómplice en su prisión. Tenía razón. La disponibilidad emocional era un espejismo, y yo me ahogaba en él. Una tarde de febrero durante la Mercé, con los castells alzándose como torres humanas en la plaza San Jaume, explotó. Blanca había prometido ir conmigo a ver los fuegos artificiales, pero desapareció. La encontré en un bar del Raval, bebiendo absenta con Isabel. No besos esta vez, pero la intimidad era peor, risas compartidas, miradas que excluían. Lucía me llamó, solté las palabras escapando como cohetes. Su rostro palideció, el color del Guadalquivir seco. ¿Qué te dijo? Su voz era un susurro aterrorizado. Todo. Y nada. Suficiente para saber que nos estás matando a las dos. La discusión fue un torbellino, acusaciones de egoísmo, de cobardía, de amor tóxico. Te dije que soy un desastre, gritó ella, lágrimas como lluvia en la Rambla. Y yo te elegí a ti, repliqué, el corazón sangrando. Se fue y Barcelona se convirtió en un laberinto de ausencia. Días de silencio, noches de insomnio donde soñaba con su risa en el viento del Besós. El marzo llegó con sus lluvias torrenciales, lavando las calles de Barcelona como lágrimas colectivas. Me sumergí en el trabajo escribiendo un reportaje sobre mujeres queer en la transición española, entrevistas con viudas de la represión que ahora marchaban en el Pride con banderas moradas. Pero cada palabra era un eco de Blanca, su voz en las manifestaciones, su mano en las mías durante el orgullo del año pasado, cuando bailamos sardanas lésbicas en la avenida. Lucía me escribía mensajes esporádicos, cuídala, tía Paula. Sé que es dura. Cada uno era una daga, recordándome el lazo invisible que nos unía. Intenté contactar a Blanca, pero sus respuestas eran frías como el viento del Garbí, necesito tiempo. ¿Tiempo para qué?, me preguntaba. ¿Para enterrar el secreto más profundo o para exhumar un amor que ya olía a podredumbre? Una noche en un tablao flamenco en el Somorrostro, la vi. No por casualidad, Marta me había arrastrado allí, para que bailes tus demonios, reina. El lugar era un antro de pasión cruda, guitarras que lloraban soleares, palmas que marcaban el ritmo del duende. Blanca estaba en una mesa al fondo, sola, con una copa de manzanilla que no tocaba. Nuestras miradas se cruzaron como espadas en una faena. Me acerqué, el taconeo de mi corazón ahogando el cante hondo. Baila conmigo, dije extendiendo la mano. Ella dudó, pero el flamenco no permite cobardes. Nos unimos a la pista improvisada, cuerpos moviéndose en un tango de almas heridas. Sus caderas contra las mías, el sudor mezclándose con el perfume de su cuello. Cuando la canción terminó, jadeantes, susurró, te echo de menos. Fuera, bajo la llovizna, nos besamos como si fuera el fin del mundo. Vuelve, le supliqué. Pero en serio. Sin sombras. Ella asintió y por un momento creí en milagros catalanes. La reconciliación fue tentativa, como pisar hielo en el Tibidabo. Compartíamos cenas en la paradeta, comiendo mariscos frescos con las manos, hablando de todo menos de Lucía. Pero el secreto era un elefante en el ático pisoteando nuestra intimidad. Una tarde, mientras paseábamos por el laberinto del Horta, le confesé mi propia herida, mi madre, que me había echado de casa a los 18 por esa inclinación antinatural, y cómo había reconstruido mi vida en Barcelona con retazos de amistad y orgullo.
Tú eres mi familia ahora, dijo, y sus palabras fueron un bálsamo. Pero el destino, ese torero cruel, tenía otros planes. Era Pascua, y el aroma a torrijas invadía las panaderías. Recibí una llamada de Sevilla. Los padres de Blanca habían descubierto el diario de Lucía. Vienen a Barcelona, me dijo mi sobrina postiza, voz temblorosa. Quieren confrontarla. Dicen que es una vergüenza. El pánico fue un maremoto. Llamé a Blanca, estaba en una reunión editorial. Vienen. Tus padres. Lo saben. Silencio, luego un sollozo ahogado. No. Dios, no. Corrió de vuelta y juntas preparamos el fuerte. El ático se convirtió en búnker con botellas de vino y paquetes de jamón para fortificar el espíritu. Llegaron al atardecer dos figuras andaluzas envueltas en abrigos oscuros, Manuel, con bigote canoso y ojos de inquisidor, y Dolores, con un rosario que chasqueaba como cadenas. Lucía iba entre ellos, cabeza gacha como una mártir moderna. Blanca abrió la puerta, pálida como la fachada de la Pedrera. ¿Qué has hecho, hija?, rugió Manuel, su acento sevillano cortante como un cuchillo jamonero. Una madre no abandona a su niña por eso. El eso colgaba en el aire como humo de incienso rancio. Blanca se irguió, el fuego de la alhambra en sus venas. Papá, mamá, escuchen. Carmen se fue y yo. Yo hice lo que pude. Lucía es mi vida y Paula. Ella es mi amor. Dolores se santiguó murmurando avemarías. Pecado. La Iglesia dice. Pero Lucía intervino, voz firme, abuela, basta. Mamá me ama. Y yo la amo. ¿No es eso lo que cuenta en la familia? El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tráfico lejano de la diagonal. Manuel, con ojos húmedos, extendió una mano temblorosa. Hija. Solo queríamos protegerte. Pero si esto te hace feliz. No era perdón pleno, sino un armisticio frágil, como la paz después de la guerra civil. Se fueron esa noche prometiendo visitas sin juicios. Lucía se quedó durmiendo en el sofá con una manta de la abuela. Al amanecer, mientras preparábamos chocolate con churros, me miró y dijo, gracias, Paula. Por ser el puente. Blanca y yo, exhaustas, nos derrumbamos en la cama. Lo hicimos, susurró. Pero en sus ojos vi la grieta, el costo de la verdad era alto y las familias, como las torres de Castells, podían tambalearse. Los meses de primavera florecieron en una ilusión de normalidad. Lucía se mudó temporalmente asistiendo a un instituto en Sarriá, y las tres formamos un trío improbable, mañanas de croissants en el Forn de Sant Jaume, tardes de estudio con Blanca corrigiendo redacciones, noches de cine en el Fenomenal viendo películas de Almodóvar que nos hacían llorar y reír. Barcelona nos acogió con sus terrazas llenas de gossip y sus calles que susurraban benvingudes. Pero el pasado es un vampiro que chupa la sangre de los vivos. Una noche de mayo durante la nit de Sant Joan, con hogueras crepitando en la playa de la Barceloneta, Isabel llamó. Blanca, hay algo que debes saber sobre Carmen. Su voz era un presagio, y el fuego de las llamas pareció palidecer. Al día siguiente nos reunimos en un café discreto en el Poble Sec. Isabel, con ojeras como medias lunas, sacó un sobre amarillento. Antes de morir, Carmen escribió esto. Para ti, Blanca. Lo encontré limpiando la casa familiar. Blanca lo abrió con manos que temblaban como hojas de olivo en vendaval. La carta era breve pero devastadora. Mi amor, si lees esto, es porque no pude seguir. Pero no fue solo la depresión. Tuve un affair. Con un hombre para complacer a mi familia. Y estoy embarazada. El niño no es tuyo. Perdóname. Te amo eternamente. El mundo de Blanca se resquebrajó. Lágrimas silenciosas, un gemido que era duende puro. ¿Cómo? Después de todo. Isabel la abrazó, pero yo me quedé helada. La traición de Carmen era un eco de nuestras propias dudas. ¿Podía el amor sobrevivir a las mentiras? Esa noche Blanca se encerró en sí misma, bebiendo vino tinto como si fuera antídoto. Todo fue una ilusión, Paula. Mi vida entera. Intenté consolarla, recordándole a Lucía a nosotras.
Pero sus ojos eran pozos secos, y por primera vez, temí perderla no por secretos ajenos, sino por los suyos. La terapeuta Elena me vio demacrada en la sesión. Estás cargando su dolor como un yugo, Paula. ¿Dónde está tu disponibilidad? Tenía razón. Amaba a Blanca, pero el amor no era un mártir, era un baile igualitario como la sardana. Decidí actuar. Organicé una cena en el ático con Lucía como aliada, paella de mariscos, velas parpadeando como estrellas en el Montjuic. Cuando Blanca llegó exhausta de una jornada editorial, la sentamos y le dijimos, escucha. Carmen te traicionó, pero eso no define tu valor. Eres nuestra madre, nuestra amante, nuestra fuerza. Lucía añadió, y yo elijo esto. A ti, a Paula. Nuestra familia flamenca. Blanca lloró, pero esta vez de alivio. Nos abrazamos 3 mujeres enredadas como las enredaderas de su balcón, y por un instante Barcelona pareció detenerse para bendecirnos. Pero el clímax se avecinaba, como el correfoc en las fiestas, explosivo, impredecible. El verano de 2025 irrumpió con su calor sofocante, convirtiendo las calles de Barcelona en hornos de ladrillo. Lucía se adaptaba haciendo amigas en el instituto y uniéndose a un grupo de teatro queer en el Teatre Lliure. Blanca y yo, en un intento de normalidad, planeamos unas vacaciones en las Islas Baleares, Menorca, con sus calas turquesas y su promesa de olvido. El ferry nos llevó como un sueño flotante, el mar Egeo lamiendo el casco. En la playa de Vinibeca nos bañamos desnudas al amanecer, risas ahogando los ecos de la carta. Aquí no hay secretos, dijo Blanca, su cuerpo bronceado como una escultura de Dalí. Hicimos el amor en la arena, con la sal del mar como testigo, y por primera vez sentí que éramos libres. De vuelta en la ciudad, el idilio se resquebrajó. Blanca recibió una oferta laboral, editar una antología sobre maternidad queer en Madrid. Es temporal, 6 meses, dijo, pero sus ojos decían adiós. Lucía necesita estabilidad aquí, y yo. Necesito espacio para sanar. El pánico me invadió como una ola en la Costa Daurada. ¿Espacio? Después de todo, grité en el balcón, con la Sagrada Familia juzgándonos desde lejos. No huyas, Blanca. Somos más fuertes juntas. Ella se volvió, rostro endurecido por el sol. Paula, mi terapeuta en Sevilla me dice lo mismo que la tuya, necesito ser emocionalmente disponible. Para Lucía, para mí. Para ti. Ironía cruel, las palabras que yo había oído ahora las usaba contra nosotras. Discutimos durante días, las palabras como vidrios rotos en el parque de la Ciutadella. Lucía me dio con la sabiduría de sus 15 años, mamá, no la dejes. Paula es tu hogar. Pero Blanca, herida por la traición de Carmen, veía enemigos en todas partes. Tal vez el amor no es suficiente. Tal vez soy tóxica, como dices. El punto de quiebre llegó en agosto, durante la Festa Major de Gracia. Las calles eran un carnaval de dragones de papel y coronas de flores, pero para nosotras, un campo de minas. Blanca había prometido bailar en la Plaza del Sol, pero la encontré en un bar oscuro, bebiendo con un grupo de editores. Entre ellos, una mujer, alta con cabello rubio como el trigo de Castilla, risa que cortaba el aire. Se llamaba Sofía, una poeta vasca que había publicado con Blanca. No las pillé besándose, pero el roce de manos, la mirada prolongada, fue peor. Celos, ese monstruo verde de las leyendas catalanas, me devoró. Corrí a casa, empacando una maleta con furia ciega. Si quieres espacio, tómalo todo, le escribí. Ella llegó al amanecer, oliendo a vino y a arrepentimiento. Paula, Sofía es solo una colega. Nada más. Pero la duda era un veneno lento. Mientes. Como con Carmen, como conmigo. Las acusaciones volaron, reviviendo fantasmas, la hermana en la Rambla, el secreto de Lucía, la carta de traición. Basta, gritó Blanca, voz quebrada como una guitarra rota. Te amo, pero no puedo respirar. Cada día es una batalla contra mi pasado, y tú. Tú me miras como si esperaras el próximo golpe. Lágrimas nuestras se mezclaron en el suelo de baldosas hidráulicas, y en ese caos, solté la bomba. Lucía lo sabe todo desde el principio. Y me pidió que te protegiera. Pero, ¿quién me protege a mí? El silencio fue un abismo.
Blanca se derrumbó, sollozos que eran lamentos de viuda negra. Me traicionaste tú también. Guardando su secreto. No era traición, era amor, pero en la ira, todo se torcía. Se fue a Madrid esa semana, dejando a Lucía conmigo. Cuídala, dijo en la estación Sants, beso final como un adiós en el cine. El ave se la llevó y Barcelona se vació de color. Los meses de otoño fueron un purgatorio. Lucía y yo sobrevivimos, clases de baile flamenco en el Centre Cívic, tardes en el mercado de San Antoni comprando frutas maduras. Ella me confesó, mamá me llama todos los días. ¿Te extraña? Pero las llamadas a Blanca eran ecos, estoy bien. Trabajando. Te quiero. Mi terapeuta Elena con su horchata eterna me desafió, Paula, el amor no es perseguir. Es elegirte a ti primero. Escribí un artículo sobre resiliencia queer, inspirado en nosotras, y lo envié a la revista de Blanca. Lee esto. Es nuestra historia, anoté. Ella respondió con un paquete, el manuscrito de su antología, dedicado, para Paula, mi musa emocionalmente disponible. Vuelve a mí. El corazón se me aceleró. Navidad se acercaba y con ella, la promesa de segundas oportunidades. Organicé un viaje sorpresa a Sevilla, Lucía y yo, en tren para sorprenderla. Pero el destino, caprichoso como un torero, intervino. En la estación Atocha, bajo el techo de hierro que parecía una catedral moderna, la vi. No sola. Con Sofía. No besos, sino una cena íntima en un restaurante cercano, risas que flotaban como humo. Corrí, Lucía siguiéndome confundida. Espera, gritó, pero el metro nos separó. De vuelta en Barcelona, el dolor fue un incendio. Llamé a Blanca, vi lo tuyo con Sofía. No mientas más. Su voz, al otro lado, era un susurro roto, no es lo que piensas. Es complicada. Colgué el teléfono cayendo como una guillotina. Lucía, con ojos sabios, dijo, vea por ella. El amor es como el flamenco, duele pero baila. Tomé el ave esa misma noche, el corazón un tambor de guerra. Madrid me recibió con su frialdad castellana, opuesta al calor de mi Barcelona. Fui a su hotel, un edificio modernista en el barrio de las Letras. Golpeé la puerta y abrió, Blanca, en bata, rostro demacrado. Paula. ¿Qué haces aquí? Sus ojos, rojos de insomnio. Terminar esto. O empezarlo de verdad. Entré y allí estaba Sofía, no en la cama, sino en el sofá, con un vaso de agua. Explica. Blanca suspiró, el peso del mundo en sus hombros. Sofía es terapeuta. Mi terapeuta. La invité a cenar para hablar de nosotras. De cómo sanar. Sofía asintió discreta, estoy casada, Paula. Y orgullosa aliada. Vergüenza me inundó, caliente como el sol de la Mancha. Me derrumbé en sus brazos, risas y lágrimas mezcladas. Idiota. Otra vez. Ella me besó, suave como la niebla del Manzanares. Ven. Hablemos con verdad. Esa noche en la habitación de hotel desentrañamos todo, sus sesiones con Sofía, el miedo a fallarme como falló Carmen, mi propia inseguridad nacida del rechazo materno. Te elijo, dijo Blanca al amanecer. A ti y a Lucía. Disponible emocionalmente y en todo. Regresamos juntas, el ave como un puente sobre el abismo. Pero el verdadero clímax esperaba en Barcelona, como un dragón dormido en el Park Güell. Enero de 2026 trajo nieve a las cumbres del Tibidabo, un milagro blanco en nuestra ciudad mediterránea. Blanca renunció al puesto en Madrid, volviendo a su editorial en el Born con un ascenso a directora. Lucía, ahora integrada, soñaba con estudiar literatura en la UB. ¿Y nosotras? Nosotras construíamos ladrillo a ladrillo, un amor sin fisuras. Pero la vida, como las fallas valencianas, guarda explosiones. Una mañana de febrero, mientras desayunábamos en la cocina, tostadas con tomate y aceite virgen, sonó el teléfono. Era Dolores, la madre de Blanca, voz temblorosa, hija, tu padre. Tuvo un infarto. En Sevilla. Venid. El pánico fue un torbellino.
Empacamos en horas, el AVE devorando kilómetros. En el Hospital de la Macarena, bajo luces fluorescentes que olían a desinfectante y a jazmín marchito, encontramos a Manuel, tubos y monitores pitando como un lamento mecánico. Lo siento, murmuró él al ver a Blanca. Por todo. Por juzgarte. Blanca, con Lucía aferrada a su mano, perdonó. Papá, el amor no tiene formas. Solo late. Yo observé outsider pero familia, el corazón hinchado de empatía. Manuel se recuperó lentamente y en las semanas siguientes, Sevilla se convirtió en puente. Visitas a la Giralda donde el sol doraba los alminares como promesas, cenas en el barrio de Santa Cruz, con Dolores sirviendo gazpacho y confesando, yo también amé en secreto, en la posguerra. Una vecina. Secretos compartidos como vino en una bota. De vuelta en Barcelona, fortalecidas, planeamos nuestra unión. No boda sino una ceremonia íntima en la azotea, votos escritos a mano, con Lucía como testigo, Marta oficiando con su drag elegancia. Bajo el skyline de torres gaudianas nos prometimos, en la salud y en las sombras emocionalmente disponibles. Pero el destino, ese guionista almodovariano, reservaba un giro final. Una noche de abril, durante la feria de abril improvisada en el Poble Español, recibí una carta anónima. Dentro fotos, Blanca y Sofía, no en Madrid, sino meses atrás en un café de Barcelona. Un abrazo nada más, pero la fecha era antes de la cena terapéutica. Adjunto una nota, pregúntale por el beso que no fue. El mundo se tiñó de rojo. Confronté a Blanca esa misma noche en el ático, con la ciudad durmiendo abajo. Mientes otra vez, grité, fotos volando como confeti amargo. Ella palideció, Paula, fue un error. Sofía. Me consolaba después de la carta de Carmen. Un beso sí, pero lo detuve. Te lo iba a contar, lo juro. La traición fue un puñetazo, peor que cualquier secreto previo. Soy tu terapeuta, no tu amante, sollozó. Lágrimas mías cayeron como lluvia en la Sagrada Familia. ¿Cómo confío ahora? La terapeuta me dijo amar disponible. Y tú eres un caos eterno. Lucía irrumpió alertada por los gritos, parad. Somos familia. Errores pasan, como en las novelas de mamá. Su voz, un ancla en la tormenta. Me fui esa noche, caminando por las ramblas vacías, el mar susurrando verdades en la Barceloneta. Sentada en la arena con las olas lamiendo mis pies, lloré por el amor perdido, por la chica que fui, por la mujer que Blanca me hacía ser. Días de silencio, sesiones con Elena donde desgrané el dolor como un rosario. El perdón no es debilidad, Paula. Es elección. Y elegí, no por Blanca sola, sino por nosotras tres, por la familia que habíamos forjado en el fuego catalán. Regresé una semana después con un ramo de claveles rojos y un ultimátum, terapia juntas. Verdad absoluta. Oh adiós. Blanca, demacrada pero resuelta, aceptó. Te elijo. A ti, siempre. El camino no fue fácil. Sesiones dobles con Sofía, ahora neutral, profesional, donde Blanca confesó sus demonios, el duelo por Carmen, el miedo a la maternidad queer, la atracción fugaz por Sofía como bálsamo temporal. Yo compartí mis inseguridades, el abandono materno, el terror a ser la segunda opción. Lucía, nuestra luz, floreció, sacó sobresalientes, escribió un cuento sobre 3 mujeres bailando sardana contra el viento. Lo publicamos en la antología de Blanca, dedicado a las madres del corazón. Hoy, un año después, Barcelona nos abraza. Paseamos por el Born, mano en mano, con Lucía correteando adelante. La terapeuta, nuestra terapeuta, dice que somos un ejemplo, emocionalmente disponibles, no perfectas sino humanas. El amor en esta tierra de pasiones y cicatrices, no es un cuento de hadas. Es un flamenco, doloroso, ardiente, redentor. Y en los ojos de Blanca veo mi hogar, disponible, eterno. A veces en la azotea al atardecer con la Sagrada Familia velando, nos besamos y susurro, solo te quiero a ti. Y ella responde, y yo a ti, Paula. Para siempre.